Governu sei kuda ai-oan iha área Palásiu Nobre Lahane no fahe ai-oan 2000 ba komunidade sira durante programa Semana Verde. Durante fulan Agostu, Governu servisu hamutuk ho Prezidénsia Repúblika sei realiza programa importante sira hanesan Konferénsia Prémiu Nobel da Paz, Dili Internasionál Maratona, no Semana Verde ne'ebé refere ba atividade ida atu promove plantasaun ai-horis, limpeza ambiente ka edukasaun ambientál. Nune'e ba GMN, Sekretáriu Estadu Floresta hatete, durante Semana Verde sei hala'o atividade reflorestasaun iha Lahane, liuliu besik área Palásiu Nobre nian, ho intensaun hodi proteje natureza, hadi'a moris ema nian, no garante katak rekursu naturál sira sei iha ba jerasaun tuirmai. Semana Verde ne'e atividade ida ne'ebé mak ita halo, mak primeiru ita kuda ai iha Palásiu Nobre, ne'ebé mak hanesan husi Diresaun Jerál Floresta, ho tékniku sira hanesan prepara tiha ona, ne'ebé ita sei aproveita Dili Internasionál Maratona ou Semana Verde ida-ne'e hodi kuda espésies nativu balu no mós espésies ne'ebé mak hanesan ita sai hanesan atu sai hanesan fatin moris ba balada fo'ik sira, sei kuda iha Palásiu Nobre. Depois ida-ne'e, kontinua fali iha dia 6, iha semináriu ida kona-ba papél importánsia kona-ba protesaun no konservasaun biodiversidade no floresta iha ita-nia país ida-ne'e. Depois iha ne'e, iha semináriu ida-ne'e, ita-nia peritu sira, tantu husi nasionál sira, sira ne'ebé mak iha esperiénsia, sei ko'alia iha parte semináriu ida-ne'e ba ita-nia komunidade sira, para hodi sira nafatin kontinua kuda, no mós ba komunidade sira ne'ebé mak hanesan seidauk iha konsiénsia hodi kuda ai, sira hodi bele mós banati tuir aktu sira ne'ebé mak hanesan ita-nia komunidade sira balu halo. Governu mós sei oferese gratuita ai-oan ho kuantidade 2000 ba sidadaun sira atu bele kuda iha sira-nia kintál. I hakarak informa de'it mós, iha eventu ida, semana matak ne'e mós ita sei fahe ai-oan. Ita sei prepara, Diresaun Jerál Floresta sei prepara ai-oan hamutuk 2000 pés, ai-oan sira-ne'e ita sei fahe ba komunidade, ai-oan sira-ne'e mai ho espésies ai urbana, ai protesaun no konservasaun, i ai komersiál no mós ai-fuan. Ai sira-ne'e ita sei fahe gratuitu ba ita-nia komunidade sira no vizitante sira ne'ebé mak mai vizita iha Dili Internasionál Maratona, mai iha Palásiu Prezidente da Repúblika. Ita sei fahe ai-oan sira-ne'e, i ami-nia tékniku husi Diresaun Jerál Floresta preparadu ona para husi ida sei atende ita-nia komunidade sira no mós konvidadu sira ne'ebé maka sei mai vizita iha fatin refere. Kuandu ita fahe ona, ita sei halo akompañamentu, ita sei tékniku sira sei fó orientasaun, i ita husi ida fahe ba komunidade mós la barak, kada ema ida sei bele hetan quatro até cinco pés ai-oan ne'ebé mak entrega ba sira, hodi nune'e sira bá kuda iha sira-nia plantasaun, no mós iha sira-nia fatin sira ne'ebé mak sira identifika ona, la iha animál, i la iha risku, sira sei kuda iha ne'ebá, i aban-bainrua ai-oan sira-ne'e sei benefisia mós ba komunidade ne'e rasik. Durante Semana Verde, Prezidénsia Repúblika no Governu mós sei atribui sertifikadu ba sidadaun sira ne'ebé durante ne'e kuda ona ai-oan, no sei husik balada sira hanesan loriku, kakatua, pombu no balada fuik sira seluk tan. Ekipa kobertura, GMN.